Oke guys, salam sejahtera untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, saya orang gantengnya Rantelemo bersama Nek Parenge ganteng ini. Iya, di Langda. Ya, kita di Langda ini guys, tepatnya di Tongkonan Nampang Bassi. Nampang Bassi. Hari ini kita akan ma'pasa' tedong ya. Ya. Ma'pasa' tedong guys. Oke, tetap saksikan kami guys di channel YouTube Dokumentasi Toraja Terkini. Oke guys. Oke guys. Kurre sumanga', dadi susimo tu kisituri te anak to mate. Iatu tande rapasan dio nene'na rapa', iamotu pangrendenna poro. La ma'pasa' miki'. Iyo, la ma'pasa' omoki' to. Iatu la takuanna ke'de' tama pasa' lan lisu lembang natammuanna tedong, lalu tamaki' panta'nakan lolo tallu tongkonan. Iamoto lan To' Bau, na iatu panta'nakan lolona tongkonan Nampang Bassi, tongkonan Dekko', na tongkonan Padang Iring. Iatu la takuanna ke'de', da'dua to la umbulle bombongan, mane karua sangpuloannan tau la umbulle tau-tau, namane tedong tande rapasan da'dua, namane Saleko, Bonga, Todi, Pudu, Sambao. Dio boko'na Sambao mintu' tedong seunnalli kaloboran. Kutolepa iatu tedong seunnalli kaloboran, daftar itu tedongmi. Tonna ria tannungki' dandanan sangka'. Ianta la ke'de', la massambayangki' dolo. Apa tu dipasakka'na to, konna den siamo sarongna Ne' Paini la napake gora tongkon lan dako', la metamba lan pasa'. Iatu Kepada-Mu ya Tuhan Allah Bapa di sorga, kami datang lagi pada saat ini dalam penyembahan kami pada saat ini dalam kegiatan prosesi upacara pemakaman orang tua kekasih kami. Dan saat ini banyak kerbau yang akan kami tuntun menuju ke tempat yang telah kami persiapkan, yaitu To' Bau. Biarlah Bapa di sorga memberkati kami segenap rumpun keluarga, khususnya para gembala yang akan menuntun kerbau ini, sehingga dapat menguasai kerbau masing-masing dan kami boleh tiba dengan aman dan selamat tanpa ada yang cedera di tempat di mana kami akan melaksanakan kegiatan ma'pasa' pada saat ini. Siapa ki te siapa jo? Yo. Iya, pala tami kita tolu misa'. Cuma penanna. Yo. Saba' to siulu' te, dan ilan apa undi tu anak darana. Maka buku-buku ini. Bulle malolo. Bulle malolo, dao mo tano mambela tama. Asalan bisa e, pernah mi duka di pelayanan lalu. Meko mi te pa'rapuan te sia kita tau te tu perenna sia ta bulle te tau-tau te. Koyo na bo Ya, Ya, ala ada situ rombongan tu ya. Oh, konde itu memang. Iya. Iya. Tabe'. Siambe'na Meas, Pak Pendeta Leri. Tae' mo te oto lambai ya, Pak persiapan tamai. Minta tolong Pak Pendeta. Ona la susi mo. Masuk je kan ini. Speaker tai de la tapa, ya te pa apa saja dulu. Ini videonya masuk je kan? Anu dia, Pak. Oh, iya. Baik, tanta tu, apa, Pak Pendeta, kami rokok tu pakai isi ya te speaker. Biar kena dulu deh. Rokok. Tabe' kita, Ces. Awas. Iya. Dipasikamu-kamu pasisele. Iya. Tae' duka na kunto ma'balu, kuno pura mappa. Terima kasih. Yes, yes, yes. Mama Virgin, Papa Virgin, Mama Virgin, pergi tu membeli ke sana. Itu ambil di sana. Iya, ribu, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Kalau apa lah? Ini dua, ini kau ambil ya. Woi, ini beras dengan ini. Mau sekali mau. Karena mau sekali saya bayar sama garam. Ya. Iya. Di mana itu? Di sana. Kalau beda. Siapa mau beli kopi? Ada kopinya. Sampai kami, Bapak Pendeta Leri. Gula itu, itu. Iya. Ubi. Saya kami daftar itu. Nggak beda kacang panjang kah? Kacang panjang ada kacang panjang. Kasih uangnya sana. 50 satu lembar. Uangmu mana? To kanuruan nonongan. To marande. To madandan. Tongkonan dekkoe. Tongkonan Padang Ngiring. Tiramban mani tua'mi, li'pang mani parayammi. Mindaraya taruk sioso'na, mindaraya mimi' kandaurena. Tumasin tama panta'nakan lolo tiladung tama lan te pa'pasaranna tedong. Pae! Taruk bulaanna tongkonan Nampang Bassi lolo sukan daurena isungan pa'kalandoan sugi'. Untete ia kalandona sangka', unnembe' malangka'na bisara, tama rampe matampu' rokko to kabotoan kulla'. Anna pakumararaki ia tama te panta'nakan lolo napatumasinni tama lan te tananan pasa'. Pae! To tama tuka', to tama solo' lolo mai pollo'na weda mai ulunna salu kalua' tiumba padang ri matallo dollok padang ri matampu'. Pakapa'na tibuang tengko lan mai te tondok, disali sangka' dollok mata bulaan lan mai te daenan ditande ada'e. Wee! Dako' ia na dako'. Ke tarundunan bulo ia ada' to mangla tedong. Ke tanannung anak tallang ia sangka' to mangkambi' karambau. Wee! Anna dipasilaga te mai tedong, dipasipaningo inde tanduk tuo lu langngan, kanandaiki' kaleta, kalili'ki' tondon to batangta, dengki' mani nasalembe' kalungkung tedong, dengki' mani nakadang tanduk tuo lu langngan, anta la ma'posanga-sangamo lako pa'rapuan ampang bassi, anta la ma'pamau'-mau'mo lako anak ditampa gayang, lako bingsu dikombong rara'. Lako tanda indo', lako tanda ambe', lako mintu' leto barra' napolo kaindi'na, lako angganna te mai to naulang rampanan kapa' napebalayanni basse situka' rapu, malu te disa'bu' pessullean allo. Wee! Disangaki' kita mate nalese tedong. Tako tedong tau renden tande rapasan dio ne' baine sola to manturu'na. Den dionganna. Baru kate poro. Tau renden tedong tande rapasan dio ne' muane sola to manturu'na, lionganna inde. Iyo. Oh, kusanga maseromo to, jadi kutolepa la taumbui lan to tongkonan ampang bassi tu pira'na pa to.